Вӗсем талӑкра 24 сехет сыхӑ тӑраҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе тухсан халӑха пулӑшма васкаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем хушшинче йӑлана кӗнӗ пушарпа ҫӑлав спорчӗн республика чемпионачӗ иртрӗ. Внимание! Марш! Пушар хуралӗн ӗҫченӗсен яланах ҫирӗп сывлӑхлӑ, пысӑк вӑй-халлӑ, вӑр-вар та тӳсӗмлӗ пулмалла. Унсӑрӑн инкеке лекнӗ ҫынсене вӑхӑтлӑ пулӑшу пама та, хӗрлӗ автана хирӗҫ тӑма та май ҫук. Ҫакна вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвне хутшӑнакан кашни ҫын ҫирӗплетме пултарать. Шупашкарти 5-мӗш пушар хуралӗн чаҫӗнче пухӑннисем кунта тӗрлӗ енлӗн тупӑшса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, чи ҫаврӑнӑҫуллисемпе хӑюллисене тупса палӑртрӗҫ. Евгений Долгов ҫак ӑмӑртӑва 2013-мӗш ҫултанпа хутшӑнать, ҫирӗп хатӗрленет. Ҫавӑнпах кашни ҫул хӑйӗн кӑтартӑвӗсене лайӑхлатать. Штурмовой лестницӑпа чупасси килӗшет. Эпӗ пӗлтӗр чупса тухнӑччӗ 17 секундра, кӑҫал 17 секундран хӑвӑртрах чупса тухнӑ, 16 та 97 секундра. Манӑн вӑл лайӑх, манӑн чи лайӑх результат. Мана ҫак результат хавхалантарать, хытӑрах, хӑвӑртрах чупмашкӑн. Ӑмӑрту 3 тапхӑрпа иртет. Малтан штурм картлашкипе чупса 4-мӗш хута хӑпармалла. Унтан 100 метр чупса чӑрмавсене парӑнтармалла. Кайран вара ҫӑлав техникине хатӗрлемелле. Виҫҫӗмӗш этап пирӗн боевое развертывание. Боевое развертывание мӗне пӗлтерет? Ултӑ ҫын пожарный машинӑран пожарный рукавсене тӑсса каяҫҫӗ. 100 метр тӑршшӗ, 5 рукав. Икӗ пожарный машина шыв хӗрне устанавливать тӑваҫҫӗ. Водитель ҫав шыв хӗрринчен емкостьран шыв илет машинпа, пожарный насоспа эпир тӑсса кайнӑ рукавсем патне шыв парать те, вара шыв стволсем патне ҫитсе пирӗн мишеньсене тултармалла. Вара мишеньсене тултарса ҫитсен вӑхӑт чарӑнать. Ҫакӑ пирӗн соревнованисенче питӗ интереслӗ этап тесе шутлатӑп. Кашни тапхӑрӗ хӑйне евӗрлӗ, ҫавӑнпа та кунта ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни ҫеҫ финиша кӗске вӑхӑтпа ҫитме пулӑшать. Пушарнӑйсем мӗнле тупӑшнине пӑхма, вӗсене хавхалантарма Антон Корниловпа Настя Жукова та килнӗ. Вӗсем Питӗрте иртнӗ Раҫҫей шайӗнчи пушар ҫӑлав спорчӗн ӑмӑртӑвӗнче палӑрнӑ. Часах вӗсем ҫакӑн йышши тӗнче ӑмӑртӑвӗнче Раҫҫей чысне хӳтӗлӗҫ. Паянхи ӑмӑртура палӑрнисем вара ҫитес ҫул Чӗмпӗрте иртекен ҫӗршыв тупӑшӑвне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.